malu. Kabuataken ikang dadi. Wantah kasaratang, kabobotang pisan mangdané Ratu Batara Manresi. Ané Yan pradnyané Déwa meled muatan punika tirta genah amertané. Makané mita katemuan kang amerta. Jalaran déwané mangdanyané marasida yang ngamangguhang tirta amerta. Ya, bagusnya udah. Nah, Mangkin tepuk kita jani, tak jani, apa namanya? Mangkin niki, nggih. Mang sami, mang sia, bébék, micin, mang rahayu. Mangkin ayab-ayab, ya, Kang, ya, nih? Ayab-ayab, ayab-ayab dulu mangkin. Ya, ambil ini, ini, terus tugas, nih. Mangkin kita mangkin. Oh, mrika, mrika, mrika. Di Peselantan. Lintang Lado. Ini asapunika daging panyawis Ida Dyah Winata. Pada puot sira budiaka ring pangamaya sira meratiang bakena kasambrikut. Majanji raris Ida jaga mitetesan ring rahina né bénjang semengan. Lot mayuta. Irika mabaos raris Déwi Kadru ring putran Ida Watak Nagané. Yén atotokan wangsan. Busa koné sorot, Dék. Lé busana kon dokumentasi mangku busa. Nglantur ngayab tebasan guru piduka, bendu piduka. Niki, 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 Guru. Kawitin jero mangku. Beler. Tur tuh. Itu kenana, Guru? Nih, bener wé, nih, kayak gitu. Catur tuh, catur tuh. Nglantur ngayab upakara sané wénten ring Engsor ngalarat gelar sanga. Kawitin jero mangku. Lantur ya lantaran keburu. Lantaran keburu ayam. Sekangklung, sekakidung, lan semeton sané sudi titiang ngedig panjenengan Ida Betara, tunas titiang masandekan. Majeng ring krama désa makasami, tunas titiang ngambil genah utawi linggih sané becik. Riantuk Ida dané pacang iring titiang ngamargiang pangubakti. Atur titiang pamekas majeng ring sané kadudi, bédang rauh ka pura. Inggih. Matur suksma. Inggih, puput. Inggih, puput. Ida dané. Majeng, majeng ring senoman désa. Komandan pemimpin. Kali juru kendang gén ketua, bos gén ada. Yén sing ada né negak sing duur to, sing masih nyak pangus. Di antara juru gamel yak muni to paling jelék perah. Ampura, ampun tersinggung. Apa krana kéto? To betukang ugal-ugalan. Yén pelih ban mina. Awinan lantas Déwa Ratu panjaké sumuyug ngiringang. Kuala mula jenengan sing dadi. Sipalasa. Yén ané madan rwa bhinéda, aget makalawan lacur, sugih makalawan tiwas. Napi sané dados prasida anggén ngliangan kayun muah sané siosan. Riantuk asapunika ida dané sareng sami, isin jagat sané ner ida dané kema mai, pinih, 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 luih pisan inggih punika cinah. Riantuk asapunika menawi wénten arsa pacang nyarengin ngenahan cinah ring peselang, pinaka anggén unteng bakti ring Ida Betara ritatkala maprakreti malih jebos. Tunas titiang ida dané mangda menghubungi panitia. Jinah dué pacang kagenahang ring peselang. Kalau mau payas kan, kira topeng payas. Iya, nanti anu nanya aja. Adi ulun Betara, yén cara kasar tengek to, prabun Betara to Surya. Jani pang nyak ya genep kadi anggan Ida Betara, awinan ada ayaban, ayaban punika wantah ragan Betara. Caru ané ring sor Ibu Pertiwi wantah waduk Betara. Panggungan sané wénten ring jaba wantah cokor Betara. Awinan banten uli di Surya kat ka panggung pang seimbang. Bebangkit, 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 bebangkit. Supang solat, supang solat, supang solat, progemal, progemal, progemal. Yén sing kéto bisa cenik duur, bisa gedé nang cokor. Tuh, yadnya deng pesakih. Sira Pangeran Tangkas Kama Kusara ngemban yadnya né, ngraksa yadnya.